Hais nyob zoo, hnub no kuv yuav qhia nej tuav ncuav na. Nyob teb chaws Amelikas no peb tuav ncuav yooj yim xwb os. Peb cia li cub peb cov mov nplaum. Yog hais tias koj cub tau siav lawm no ces thaum kub kub na, txhob cia txias li os, kub kub, koj thaum kiag kub kub hauv qhov cub los ces chua pab lug no ces koj cia li muab hliv kiag rau hauv no xwb na. Ces nyias kiag li no xwb tiag. No ces ib chim ces zoo na. Tus no yog lawv muab hu hais tias npe lawv sau ntawv Kaus Lim xwb na. No mos kawg li. Lawv kas nplaum tes tau ua li thaj qub siv nkaub tes na. Yog lawm, hnub no wb tsis nco qab yuav tau roj los na ces wb thiaj tau siv cov nkaub qe ua kom wb ob txhais tes thiaj tsis nplaum rau cov ncuav ntawm no na, vim tias peb muab cov ncuav no nws zom mos mos na ces nws nplaum tag kev na, ces nws nplaum tes dhau na, ces yuav tsum tau siv nkaub qe. Lub zos ncuav no nej yuav qhov twg na? Ncuav ko peb yuav tom Asian Market xwb. Market, lub npe hu cas? Samfood thiab Drunken Store. Samfood thiab Drunken Store tsuas tsis paub puas muaj nyob lwm lub lawm tab sis nyob pem Minnesota no na. Yog leej twg xav yuav no mus saib tod. Lub npe pauv tas lawm kuv yeej tsis tau qhia tsis tau rau nej tab sis saib daim duab, daim duab sau ntawv Kaus Lim, ntawv Suav, ntawv Suav thiab ntawv Kaus Lim ua ke, ua ib co ncuav nplaum nplaum li ntawd na. Ces thiab no mas muab coj los tu ib qho ib qho ya ib ya no. Ces nyob teb chaws no peb tsis muaj nplooj tsawb. Muaj tab sis mas peb tsis siv nplooj tsawb lawm. Nplooj tsawb tshiab peb tsis muaj ces muaj cov khov napkin, khov ice xwb ces peb tsis siv lawm. Yog xav siv los yeej tau thiab tab sis ua kom yooj yim noj yooj yim thiab siv yooj yim ces yuav hnab yas xwb. Ces lim cov hnab yas no xwb na, cov hnab yas no yog cov neeg Amelikas tas dawb lawv coj los ntim sandwich lauj tej ntawd xwb na. Ces muab tu ib vog yog ib yam no mas muab coj los ntim hnab, ntim hnab ib yam li cov no na. Ntim hnab cov no tas ces qhov twg yuav noj ces mas muab coj los ci. Nyob teb chaws no ces peb tsis ci qhov cub thiab no, peb muab rau lauj kaub ces rau lub yias ces peb muab lub yias rau qhov cub kom kub ces muab ib ncuav rau saud ces ib pliag ces ib ncuav cia li ua khov koj puab ces cia li ntawd thiab xwb no. Nej saib tus xib fwb no qhia nej ua ne. Nws muab ntim no, xib fwb no nws tsis tshua tau keej thiab. Txhob txaj muag. Saib na, yeej yim no tiag ces tau ib lub ncuav no xwb. Tuav no noj kuj qab yam li cov nyob rau sab teb chaws Nplog peb siv dab tuav thiab na. Siv lub dab. Tuav li no mas ib ntsis ntim ib lub zog ib lub hws li na. No mas, tab sis qhov tseem ceeb tiag ces siv lub no tuav ces tuav tsis tau ntau. Peb tuav li lub no ntim tau tas mas rov qab tuav dua, tab sis twb tsis tshua noj thiab ces tuav no thiaj li tsis nkim pov tseg na. Tsis zoo li lub ntuj qub qab, yuav tsis muaj dab tsi noj yuav noj ncuav xwb, tus me me tsam tsis txaus noj na. Lub no mas nws tsis khub li na, ncuav nplaum npaum cas los nws tsis khub li os. Lub no ces koj